Mwynhewch gyflwyniad Ysgol Edern am gysylltiad Glyn Davies am pentref ni, Edern Llŷn. Wel, dyma dir a dyma daith, o ia ac a io, mae rwndio'r horn yn gledu mai. Cerddi Edern na Cherddi Eraill. A beth am ei englyn godidog sy'n derlunio bro a alygau cymaint iddo? Llyn, hylwen ar hyd y glenydd a hael hwyr, a'i liw ar y mynydd. Felly llyn ar derfyn dydd, lle i enaid gael llonydd. Fy ngwaith i bob dydd yw gweithio i gwmni llongau Lerpwl, Thomas Williams and Co. Ac y mae treulio oriau yn y swyddfa a byw mewn tre prysur fel Lerpwl yn garchar i mi. Gwerthfawrgaf cael dianc i brydferthwch a llonyddwch llun. Mae cael gwylia yn llun wedi meithrin brwdfrydedd at lenyddiaeth Gymraeg ynof. Mae'r holl longau wrth y cei yn llwytho. Pam na chai fynd fe pawb i forio. Dacw dair yn dechrau warpio. Ac am hwylio heno, byrcyn het bordo a wiclo. Toc dawr stem ar y bach i'w tawio, golau gwyrdd ar waliau wrth fynd heibio. Mae pentref Edern o fewn tafliad carreg i Porthinllaen, porthladd prysur ac yn hafan i longau lochesu rhag gwynt stormus y gorllewin. O fewn trwch blewyn, bu bron iawn i Edern tawel a heddychlon J. Glyn Davies ddiflannu unwaith ac am byth, oherwydd pam baswyd y ddedd uno rhwng Prydain ac Iwerddon yn 1811 i hwyluso trafnidiaeth a masnach rhwng y ddwy wlad. Porthinllaen a Chaergybi oedd y ddau borthladd dan sylw i'w ddatblygu. Ac yn ffodus, Caergybi a Dewiswyd. Achos o ddyna, diolch byth, yn bentref tawel a digyfnewid, yr oedd wedi cael ei edan ar hyd fwrs, roedd wedi crydro tu hwnt i bentra'r byd, ond wedi anelu'r ffordd yn ôl am edan bob tro a chyrraedd paradws pan gyrhyddai'r stemma'r Porthinllaen. Olep, mae Edern yn baradwys i mi.